Halo teman-teman, kembali lagi sama channel saya, Rehan Hermika. Pada kesempatan kali ini, saya akan mengajarkan bagaimana cara mengkerimping kabel LAN atau RJ45, yaitu cross strike, strike, strike. Nah, pertama kita akan mencoba ke strike dulu. Kita akan potong kabelnya dulu. Kita akan potong. Nah, ini udah begini, kita akan susun ini ya. Pertama putih oranye, itu putih hijau, putih biru, biru, putih biru, putih biru, hijau, putih coklat, coklat. Jika sudah begini, jika sudah seperti ini, kalian harus memotong ini di depan agar sama lurus. Nah, kita potong pakai yang pisau ini ya. Lalu kita pasang RJ45 nya. Ini kita pasang, kita masuk ke dalam. Nah, lalu kita siap untuk mengkerimpingnya. Nah, ini yang ujung satunya. Kalau ujung dua, kita akan memulai dari strike dulu, strike to strike. Kalau strike itu di ujung duanya putih oranye, oranye, putih oranye, oranye, putih hijau, putih hijau, biru lagi seperti yang tadi ya. Jika sudah begini, kita potong lagi. Nah, jika sudah begini, kita pasang lagi si RJ45 ya. Terus kebalik. Pasangnya harus hati-hati ya. Jangan sampai mentok sekali ke dalam. Nah, kita kerimping lagi. Nah, udah jadi begini. Lalu gimana strike to cross? Nah, begini caranya. Di ujung duanya kita potong dulu. Kita potong terlebih dahulu, lalu kita potong lagi ini ya. Cara cross itu adalah putih hijau, putih hijau, putih oranye, putih oranye, biru, putih biru, oranye, putih coklat, coklat. Nah, begini caranya. Begini, putih hijau, hijau, putih oranye, biru, putih biru, oranye, putih coklat, coklat. Nah, ini untuk cross. Nah, lalu kita pasang, kita kerimping. Nah, ini adalah kabel cross. Yang tadi itu yang strike, kalau ujungnya sama. Sekarang saya jelaskan fungsi kabel strike dan cross. Untuk kabel cross seperti ini digunakan untuk menghubungkan dua perangkat yang sama. Sedangkan kabel strike yang ujungnya sama itu berfungsi sebagai menghubungkan dua perangkat berbeda. Nah, contohnya seperti ini. Kalau kabel strike itu berfungsi untuk menghubungkan antara komputer dengan switch, menghubungkan komputer dengan LAN untuk kabel yang strike. Kalau yang cross untuk menghubungkan dua komputer secara langsung, menghubungkan dua buah switch, menghubungkan dua buah hub, menghubungkan switch dengan hub, menghubungkan komputer ke router. Begitulah fungsi kabel strike dan cross.